Lagaw-lagaw sa piyak ka bukid sa akong tiyo. Ay, guys, we're just like walking in the mountain, guys. With my father, guys. Sa depan. Walang katao-tao. Puro may manog. Guys, mga rubber, guys. Wow, guys. Naga-mountain climbing kami ni daddy ko, guys. Guys, puro rubber siya, guys. Yan. Mga rubber, guys. Guys, siglaw yung guys. Ang ganda dito, guys. Ano dito sa Salapaya Mage? Agay. Aray. Makuha lang ko sa ano. Santiil. Adventure to, guys. Oh. Paunta nga ito medyas, guys. Kuhaan mo. Tapos, Kuhaan mo. Ato tani nila tayan mo to. okay na pa. Dali na, let's go. Hindi ko to kabalo. Hey, daddy. Go, daddy. Ala, kalamit. Di magligo, guys. Ala, namin maligo. Di pa. Hey. Hey. Guys, ganda guys. Pa! Hindi ko kalin. Namin siya, guys. Eh, kakatawid na kami. Namin, di pa. Ay, guys. Guys, nakakapagod. Kung ako di pa, hindi ko yan mabuhi. Di pa tutuog nila yan. Woo! Dad! Daddy! Kaya mo yan. Ako naman. Ang hirap dito, guys. Hindi talaga ako mabubuhay, guys. Ay, naku talaga, guys. Dono. Pagod talaga, guys. Kina? Stop. Grabe, ganda guys. Kakapoy, ganda guys.